Wow, lihat teman-teman, di sini banyak sekali tumpukan mainan. Widih, widih. Wow, ternyata mainannya sangat berlumpur. Oke, teman-teman, sekarang kita kumpulin semuanya ya. Nanti kita bersihkan. Wow, di sini sudah ada keranjangnya. Wih, benda apa ini, teman-teman? Beroda dua. Kita taruh sini ya. Wow, ini ada rantainya. Wih, ada yang kecil. Wow, ada yang bertangan. Wih, sudah habis sepertinya. Taruh sini. Wih, beroda 6. Wow, ada yang bulat-bulatnya. Hehehe, keren-keren sepertinya. Kita kumpulkan semua teman-teman. Nanti kita bersihkan. Wow, ada yang berkaki. Wih, ada yang berantai. Wow, ini berlingkar. Hehehe. Wow, ini beroda 6. Satu lagi teman-teman. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita kumpulkan. Sekarang kita bersihkan. Let's go, let's go. Wow, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Sekarang kita bersihkan mainannya satu persatu ya. Wow, kita ambil yang ini dulu. Beroda 6. Benda apa ini teman-teman? Wih. Wadidaw, rupanya ini pemadam kebakaran. Tak akan pulang sebelum apinya padam. Taruh sini teman-teman. Kita ambil lagi. Wih, ini apa itu teman? Wow, ini bus telolet. Wih, busnya para wisata. Mantul. Wow, ini ada berlingkar teman-teman. Kita bersihkan lagi ya. Widih, widih. Wadidaw, ternyata ini bola Tsubasa. Wih, permainan sepak bola. Keren. Wow, yang ini berantai teman-teman. Ada apa ya? Kita bersihkan. Wadidaw, ini eskavator beko. Wih, si penggeruk tanah. Mantul. Wah, ini beroda 4. Kita bersihkan dulu teman-teman. Widih, ternyata ini mobil Lamborghini. Wih, mobil yang sangat mewah. Keren-keren. Wow, ada lagi teman-teman. Kita bersihkan lagi. Wih, ternyata ini mobil polisi. Mobil buat patroli. Keren. Wow, ini apa teman-teman? Wih, keren sepertinya. Wih. Wow, ini palutor. Wih, keras ya. Palu superhero Thor. Mantul-mantul. Wow, ada lagi. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wow, sudah bersih. Ini mobil ambulan. Mobil antar jemput orang sakit. Wow, ini ada bulat-bulatnya. Wah, ternyata ini truk molen. Truk pengaduk semen. Wow, masih banyak teman-teman mainan di sini. Wih. Wow, ini tank baja. Tanknya bapak tentara. Keren. Wow, kita ambil yang ini dulu ya. Wih, besar dan panjang. Kita bersihkan teman-teman. Wih, sangat kotor berlumpur. Wow, rupanya ini senjata AKM. Dor. Wih, keren.
Wow, ada lagi tuh teman. Ya, ini ada kakinya. Kita bersihkan dulu ya. Wah, ini si harimau. Wow, wow. Wih, mengerikan. Wih, hehe, keren-keren manis di sini teman-teman. Kita bersihkan lagi ya. Wah, ini roda 2. Wow, ini motor GP. Motor si paling kencang. Wow, ini roda 6. Kita bersihkan lagi teman-teman. Wadidaw, wadidaw, wadidaw. Ternyata ini kereta api klasik. Tut, tut, tut. Wih, menyala bangku. Wow, ini ada sayapnya. Kita bersihkan lagi. Wih, ternyata ini jet tempur. Wih, jet tempurnya Bapak Tentara. Mengerikan teman-teman. Kita ambil lagi. Wow, ini mobil monster. Wih, keren. Kita ambil yang ini dulu ya. Wow, roda 4. Wih, ini mobil balap. Mobil paling kencang. Widih, ya ini ada tangannya teman-teman. Kira-kira apa ya? Kita bersihkan. Wow, ceng ceng ceng. Ini Spider-Man. Wih, si manusia laba-laba. Keren. Wow, ini apa teman-teman? Kecil. Wah, ternyata ini bus Lenny. Ternyata bisa ditemukan dengan mudah. Dia bisa bersembunyi di mana saja. Dia bukan tandingan. Wih, mungil. Satu lagi teman-teman. Ada apa ini? Wadidaw, ternyata ini school bus. Buat antar jemput anak sekolah. Oke teman-teman, semua mainannya sudah kita bersihkan. Sekarang kita bawa pulang. Let's go, let's go.